新闻头起先来看美国众议院通过2项挺台湾的决议，若要放令台美交流限制，嘛反对中国乌白解说联合国27500号决议，伫咧国际打压台湾，限制台湾参与国际组织。 抗议诉推美国众议院初5无异议通过《台湾保证落实法案》甲《台湾国际团结法案》2项友台法案，分别修法补强《台湾保证法》甲《台北法案》。将伫2020年通过的《台湾保证法》，众议即摆要求美国国务院定期审视台美交流准则，争取更较侪经济甲安全合作空间。Taiwan is not just a partner; it is a front line for democracy. And how we treat our friends in times of pressure defines our credibility around the globe. If we're serious about countering the CCP, we have to pass this piece of legislation. Taiwan is a friend and a fellow democracy that we should continue to engage with warmth and respect. The United States needs a Taiwan policy that works for U.S. and Taiwan while upholding our long-standing One China policy. 支持修法的众议员表示，中国政府毋若是抢声，不了统一台湾，更加增加无清楚地带作战等对台威胁，除了保护台湾安全，美国认为台湾伫国际舞台的生存空间也无应该遭受霸凌。这届美国众议员嘛表示，联合国的275号决议，敢若处理着中国代表权，甲台湾要来参与国际组织的管理是并无关系。 咱国1971年退出联合国的时，联合国大会做出27500号决议，宣布北京政府是中国伫联合国的合法代表。最近，中国扩大解释这项决议，打压台湾参与世界卫生组织甲国际民航组织，引起美国反弹。 The resolution only established the government of the PRC as a representative for China at the UN. It did nothing to define or determine a role for Taiwan. This misinterpretation has been weaponized to exclude Taiwan from global institutions and forums. They deny Taiwan's voice on the world stage, not because Taiwan lacks legitimacy, but because its thriving democracy as a powerful example to the CCP's authoritarian model. 即摆众议补强台北法案，要求美国伫国际组织应该反对中国覆盖台湾地位。初5的2项修法，后一步要送交参议院表决。对美国众议院的决议，咱国驻美代表处表达感谢，表示台湾坚定寻求正当参与国际组织。公司国际记者彭祖哲采访报道。